ʻIa ora na tātou i te fārereiraʻa i teie poʻipoʻi. Māuruuru maitaʻi i te pāhonoraʻa i te tītauraʻa, tē haʻamata ra tā tātou rururaʻa. Te mau ʻiriti ture māʻohi. Tē haʻamata nei tā tātou rururaʻa, je déclare la séance ouverte. ʻIa ora na, ʻia ora na te feiā e tauturu mai ra, ʻia ora na te mau pāpaʻi veʻa. Bonjour les journalistes. E ani nei au i tō tātou pāpaʻi parau rahi, ʻia taiʻo mai tā tātou rata tītauraʻa. E te peretiteni, nā te rata nō te 20 nō Māti, tē tītauraʻahia te mau mero nō te ʻāpoʻoraʻa rahi o te fenua māʻohi, tāʻu e taiʻo nei. Te mau tiʻa maʻitihia i te ʻāpoʻoraʻa rahi, te vahine, te tāne. E manaʻonaʻoraʻa atu nāʻu i te faʻaararaʻa atu iā ʻoe, e tupu te toruraʻa o te rururaʻa a te ʻāpoʻoraʻa rahi, nō tāna tau rururaʻa taʻa ʻē, i te mahana toru, 27 nō Māti, 2013, i te hora 9 i te poʻipoʻi. ʻA fāriʻi mai i te mau tiʻa maʻitihia i te ʻāpoʻoraʻa rahi, te vahine, te tāne, i te tāpaʻo nō tōʻu faʻatura iā ʻoutou na. Tārima ia nā te peretiteni Jacques Drollet. Māuruuru maitaʻi, tē ani nei au i tō tātou pāpaʻi parau rahi, ʻia piʻi mai te iʻoa o te mau tiʻa i tae mai i teie poʻipoʻi. Algo Emma, ʻua maʻiri. Alpha Teariʻi, ʻua maʻiri. Madame Big Sabrina, ʻua maʻiri. Tamara Bob Dupont, ʻua tae mai. Ruisseau Jean-Christophe, ʻua maʻiri. Brodien Rosine, ʻua tae mai. Chavez Daphné, ʻua tae mai. Cross Valentina, ʻua maʻiri. Drollet Jackie, ʻua tae mai. Floss Gaston, ʻua maʻiri. Frébeau Joël, ʻua maʻiri. Frisch Edouard, ʻua maʻiri. Galnon Minari, ʻua maʻiri. Anderson Georges, ʻua tae mai. Irshon Nunutea, ʻua maʻiri. Iriti Teura, ʻua maʻiri. Isal Heifara, ʻua tae mai. Jennings Tony Patricia, ʻua tae mai. Kaute Benoît, ʻua maʻiri. Komutini René, ʻua maʻiri. Lison Marcelin, ʻua maʻiri. Amatuahi Tapu Victor, ʻua tae mai. Manu Televi Sandra Agami, ʻua maʻiri. Maraia Emma, ʻua maʻiri. Mareura Teina, ʻua maʻiri. Maritiraki Mairoto Liliane, ʻua maʻiri. Mataʻoa Leonie, ʻua tae mai. Mataʻoa Myron, ʻua tae mai. Mati Juliana, ʻua tae mai. Merceron Armel, ʻua maʻiri. Olivier Marise, ʻua maʻiri. Opa Afo Anik, ʻua tae mai. Parker Eliano, ʻua tae mai. Paulette Ekinui, ʻua maʻiri. Rapoto Jean Marius, ʻua maʻiri. Richton Monique, ʻua maʻiri. Rivetta Frédéric, ʻua maʻiri. Romataro Fernand, ʻua maʻiri. Sage Maina, ʻua maʻiri. Chil Philippe, ʻua maʻiri. Tama Françoise, ʻua tae mai. Tani Thérèse, ʻua tae mai. Tonso Robert, ʻua maʻiri. Chuntu Roro, ʻua maʻiri. Te Farere Hiroiti, ʻua tae mai. Te Meharo René, ʻua maʻiri. Te Remate Ruben, ʻua tae mai. Te Ripaia Mita, ʻua maʻiri. Te Roatea Sylviane, ʻua maʻiri. Te Toanui Lana, ʻua maʻiri. Te Ura Justine, ʻua tae mai. Tongson Gaston, ʻua maʻiri. Tuahu Ismaël, ʻua tae mai. Katibia Tuishu, ʻua maʻiri. Utia Damas, ʻua maʻiri. Renaudon Béatrice, ʻua maʻiri. Renaudon Clarence, ʻua maʻiri. E atu ra te mau tiʻa i tae mai i teie poʻipoʻi, hōʻē, e 20 mero o tei tae mai i teie nei poʻipoʻi. Te auraʻa, ʻaita te ʻāfa rahi o te mau tiʻa māʻiti i taehia i teie poʻipoʻi, e ʻia au i tā tātou ʻīrava 122 o te ture fenua, ʻia ʻore teie nei ʻāfaraʻa e roaʻa, e hurihia tā tātou rururaʻa nō ananahi poʻipoʻi. Tē tītau manihini nei au iā tātou, nō ananahi poʻipoʻi, e haʻamata tātou i tā tātou ʻohipa. Māuruuru maitaʻi, ʻia ora na.